Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массаьрга салам-маршалла ду. Селхана оцу ИвгӀайх хилла долу хьолехь дистхилар хилира тхан. ТӀаккха тахана иштта цхьацца меттигаш тӀе хьалабаьлла цига, оцу тезет нах, барт-маршо дехашхой цига дакъа луш бахана хилла бу, юха Париже Даймохк бохуш ассоциацера Ӏабдулла иштта цига баха а бахана, кадам беш, церан хьала а хоттуш, иштта бахана цига лелла, дакъа лаьцна цара, цунах лаьцна Джамбулат, хьахаде хьайн дойчух, и муха дирзара, хӀун элира цара. Салам Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, вежарий, вайн сийсара хилла болу бохам, Евлоев Ахьмад дӀавалар хьокъехь, иштта вай хабар хьа ма кхаьчча, сийсара цхьа хабар арадаьккхира вай. Цхьа сихло я цига иштта дӀадекъа аьлла гуллуш хӀума дахьара аша, цкъа Ӏедале шен бан беза болх байти. ТӀаккха цига тахана кӀант дӀаваьлча цӀечарна бохам бу хилла, цара хьа ма гӀерта а бах, шаьш вац цига иштта тезет гуча долуш хӀума де аьлла. Ас хӀунда цкъа уггар хьалха дӀаала луург, хӀокху бинчу кхайкхамна иштта цхьа тесна а ца дуьтуш, хӀунда ла а доьгӀна, иштта шун низамехь гӀиллакхехь чекхдовларна, шун Дела реза хуьлда ала лаьа суна массарна цига баьхкина тезетехь дакъа лаьцначарна, оцу бохам баьхкина беанчу доьзална дог оьцуш цига тезет гучудевллачарна массарна шун Дела реза хуьлда ала лаьа. ТӀаккха вай иштта низамехь вовшах ла а догӀуш, таханара хьал вайн гонах хӀоьттина долу хьал дуста а хӀуманна юкъахь, общественный белш бечарна дика ваха хуур ма дуй, тӀаккха аша тхоьга ладугӀуш хилахь, тхуна Ӏедалца бан безачу балхана тхуна чӀогӀа аьтто хуьлу тхуна. Иштта Ӏабдулла ву оцу Даймехкан куьйгалхо, цига тӀе а вахана, цо полицехь къамел дина, цо бахара иштта чӀогӀа аьтто баьлла шайн иштта хабар дича, оцу Ӏедалца юкъаметтиг каре, тӀаккха тахана сихонца цара и дов дуьррина волу куьг бехке стаг хьа а лаьцна цара, и Ӏаьржачара, и кӀантаца, Ахьмадаца дов Ӏоттаделла волу. Иштта и шиъ хаза кхаъ беана вайна, кхидӀа а да ма вац, цара шайн белхаш бийр бу хьадийцарехь цхьа, просто полиция йоцуш, цхьа шен специальный подразделение ю оцу балхаца заниматься деш ерг. Да ма вац, сатесна ду вай, зуламхошна шайн догӀу таӀзар дӀакхочур ду. Юха барт-маршо, со кхуза ву, ас ма-аллара, хӀокху кӀирнахь кхузахь цхьацца белхаш бара. ТӀаккха тхан тобанан векал цига вахийтира, цига кхача а кхаьчна вистхила, аса дӀахиллинчу Ахьмад цӀерачаьрга а вистхила, цигахь болу вайнехан кегийрхошка иштта цхьа жимма уьш собаре кхойкхуш бист а хила, тӀаккха цара ла а доьгӀна, иштта низамехь чекхдаьлла и гӀуллакх догӀна. Тахана цунна иштта цхьа жамӀ дича, и ду-кх вай ала кхин тӀехдаьккхина хӀума а дац, уггар коьртаниг а вай вовшах ладугӀуш хилар, кегийнаш шайн вайна хаа мало йоцуш бу, хӀуманна орца оьшуш, орцан мало йоцуш бу, амма шайга иштта цхьа хабар дӀатоьхча, оцу хабаре уьш кхеташ а болуш, собаре а болуш, низамехь хилар баркалла ала лаьа суна. Амин. Дела реза хуьлда шуна. Амин. ТӀаьхье Дала беркат йойла, амин. Реза хуьлда ла-мел доьгӀначарна, дакъа мел лаьцначарна, цига бахана Ӏумара, Ӏабдулла, царна массарна а Дела реза хуьлда, хаза болх а бина цара, хаза дакъа а лаьцна, цхьацца болх тӀера баккхар хилла. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу ассамблея пресс-служба цхьацца дакъа лоцуш хӀума дира цига, прессаца болх барна, юха а цигахь цара лелош болу полицехь болу болх а, тӀебаханчун деш къамелашкахь, и цхьацца координировать деш хӀума деш дакъа лаьцна, цунах дика Шамил дӀадовзийтахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массарна Дела реза хуьлда. Селхана опубликовать дина видео, цунна хьаьжна, цунна ладугӀuna, иза распространять дарна, чӀогӀа пайдан долуш видео яра иза, хӀунда аьлча цигахь тхо дистхилар, цул совнаха цу кӀант, ден вешин кӀант ву, дина къамел, цунах дукха нахана асар хилла цунах. ТӀаккха тахана оха тахана со стороны пресс-службы оха беш болх малагӀа бара, сразу тахана Ӏуьйранна сразу communiqué de presse опубликовать дира. Иза полный отчёт перед прессой, да, обращение к прессе, французский маттахь, цига ханнара примерно тхуна ховчу беса опубликовать дира оха. Так, цул тӀаьхьа иза communiqué de presse тхуна мел волчу журналистана дӀасакхоссара оха, распространить дира оха. Так, хеда вай, вайна йоьзуш ю иза, Эндербаев вайца болх беш ю иза. Цо чӀогӀа гӀо дира цу меттиге. Дела реза хуьлда цунна. Дела реза хуьлда цунна. Дика накъост волу цо, журналист вайна хабар дӀакхачийча, ну, иштта. Да, иза чӀогӀа пайдана хӀума дара, аса цо цхьа статья опубликовать йитар цу хьокъехь лаьцна. Цига важно дара хӀун, то, что цу статья чу билггал хьаяздира вай укх конфликтехь вай наха собаре дайтина, уьш цаьрга незаконный, цхьаккха действий предпринять ма де аьлла, и хабар вай даржадира аьлла, иза опубликовать дира. Иза тадми лацар, прямо в прессе уже официально признавать деш, как бы. Иза дика хӀама ду тахана, юха цул совнаха, цул тӀаьхьа параллельно хӀинца Даймохк ассоциаци делегаци, юха Барт-Маршо делегаци, цаьрца связи дара тхо, уьш на месте болу дела. ТӀаккха Даймохк ассоциаци представитель, уьш Ӏедалан, цига на месте, иза полицейский участок. Цига чу а бахана, цига цара къамел дира, цара цига къамел деш, цига чуьра арабаьлча, дина цаьрца дага а долуш, цаьрца связи а долуш, иза дара оха. ТӀаккха цара шайн видео выпустить йийр ю, тахана кхана иштта оформить дина, цара опубликовать дийр ду полный отчёт шаьш цига, шайн цига хин къамел дерг, но уже цхьа ши-кхо дика хабар дан цара вай хьатегӀаме. ХӀун цунах, иза гӀуллакх в полном серьёзе, на высшем уровне полицис шен тӀелацар, юха уже иза зачинщик вий, иза дов дӀадоладаьр хиннар. Иза хьалаьцна волуш ву, хӀинца висара иза герз тийхар вий, иза ву, хӀинца иза лехаш ву. Иза Дала тӀехь боху, Дала сагӀонца бекхам болу цунна. ТӀаккха иштта кхана лама оха ситуаци мел хуьгуш йолу материал оха публиковать йига, пресс-служба чу, давай, Instagram, Facebook, YouTube чу, массанхьа. ТӀаккха цу хьокъехь лаьцна полная информация хилийта хьожур ду тхо. ТӀаккха цхьа дехар дан, тхуна иштта кӀантера дов, первый хабар хьакхаьччул тӀаьхьа достоверный, полностью, детально, фу хинна, мишта хинна ховш дацара, хьакхочу хабаре хьаьжжа публикацеш йира кхо. ТӀаккха цхьацца гӀалаташ хилийта цига тӀаккха. Например, 23 года да аьлла яздаьр дара, первый ца дӀакхалха кӀентий. Цунна 27 хинна, масалан. ТӀаккха цунна гӀо де гӀийгта хинна ву, иза цунна доттагӀа, иза турк хинна вац, иза курд хинна ву, масалан. Ну, иштта неточносташ допустить даьр хӀун ду, но дехьа хӀама дац, хьайогӀуш информаци хьаьжжа де публиковать ма дой. ТӀаккха хӀинца постепенно, постепенно полностью сурт билггал хьаоттаду, билггал цига хиннар, ца хиннар дерриге а йо, хьагучудаьдда. ТӀаккха и самое главное дара, вай ваьшшиъ ладугӀуш хилар, вай ваьшшиъ теркал деш хилар, иза Дела реза хуьлда массанена, Дала тӀехь беркате йойла. ХӀинцалц вайна кхузахь цхьа йовзан гӀар ян гӀалгӀай ассоциаци яцара. Иза къаьстина билгалдаккха лаьа суна коьртехь лаьтташ волу Чехкиев Рустам волуш, уьш бу цига дӀа а бахана, ша Рустам хьалха а волуш, вай Ӏабдулла а волу, цунна вай ваша ву иза. Цара бина болу болх чӀогӀа дика хетий суна, тӀаккха цо вай Ахьмада вай цуьнан зӀене а дара, цо хьаэлий оцу полицина чӀогӀа самукъадаьлла. Вайнех нохчий, гӀалгӀай, диаспора даима цхьа шен амал йолуш, цхьа закрытый къевлина йолуш иштта хеташ ю. ТӀаккха иштта хилла хӀуманца собаре а болуш, собаре вай кегий нах кхайкхина а болуш, шайна тӀе а баьхкина, шайца цхьа содействовать а деш, хӀокху хӀуманна вай озабоченность олу гӀазкхийн маттахь, сингаттаме дуй, и вай хӀума вай иштта тесна дагахь даций, цара беш болу балхана тӀехь Ӏуьнарло дан, аша боху ма боху, хьажа дагахь дуй гича, царна хӀума гӀо ца гӀаьтта, хазахетар доцург. Ма дика дара хӀинцалц иштта цхьа шу оцу коммуните олу-кх иза, шу обществоца обратный контакт йоцуш хала хилар тхуна, шу иштта тӀедогӀуш хилча, шу дистхуьлуш хилча, тхуна атта дора тхешан болх бан аьлла, иштта цара хазахетарца юкъа тӀе а лаьцна. Ахь суна тахана хазахеташ дерг тахана, кхин нохчий яц вай кхузахь, кхин дукха ассоциацеш, хӀуманна цхьа болх беш, тахана, амма йолуш ю гӀалгӀайниг тахана яцара-кх вай хӀинцалц тахана. ТӀаккха вай кхузахь кхин цхьа хӀума а билгалдоккхур ду аса, хӀинца гӀалгӀай нохчий хьалдаьлча, хӀокхул хьалха Сандизехь и вопрос хьалагӀаьттина дела, и подниматься дина дела, суна тахана цига оцу Эврехь Ӏаш болчу нахана шайна хаьа, вай кхара дог дац, дийца хӀума а дац, цара къаьстина хӀума дац и тахана. МашаАллахӀ, цу юьртахь сан бӀаьрг буьзна, хаза цхьа нах, цхьа къам хилла дӀа а гӀиттина цара цигахь, цигахь хьехина хӀума а дац и суна хууш. Цигара хьадогӀу вайн хабар хезаш ма дуй, зенехь бу уьш, уьш чӀогӀа хаза бертахь чекхбевлла вай, цхьаъ ду вай, цхьа нах ду вай. И кӀант суна сан ваша ву-кх дохьуна, и Ахьмад, Дала декъала войла, Дала гечдойла цунна. ЧӀогӀа хаза цигахь тезет а, гӀо-накъосталла, оьшург шадерг а вай цхьаъ. Иштта кхин цхьа хӀума дага даьлла суна, вайн тӀаьхь-тӀаьхьа цхьа шайтӀанан юкъа а бевлла, цхьа шайтӀанан лаам юкъа а бевлла, цхьа политики, хӀума шуъ далар бахьанехь, цхьа жима хӀо юкъахь цхьа хӀумаш дара, амма цул хьалха хилла дан а ду иза, хӀокхул тӀаьхьа, иншааллахӀ, хилла ду иза, даим хӀокху аренца хила ма ду вай иштта дохьуна. Вай мел хӀуъа баьхча, мел вай хӀуъа дийцча а дохьуна, тӀе гӀо дика хӀоттаделча, кхин вовшах дан ма дац вай, вовшах карадан дохьуна. ВаллахӀи, вай ца мел хӀуъа хилар вовшах тӀе ца ховш, вовшах хьовса ца хьовш, вай Ӏийр ма дац дохьуна, Ӏуьйла ма дац вай. Иза иштта чӀогӀа хаза масал хилла цига цӀе Ӏаш болчу. ТӀаккха цигахь аса имама дӀахьоьхуш дохьуна, Ӏабдусаламна а дохьуна, цунна Дела реза хуьлда аьлла, цига тезет дӀакхаьхьна, тӀаккха цига гӀо мел лаьттачарна, да мел лаьттачарна а дохьуна, иштта массаршна Дела реза хуьлда, иштта. Чекхдала аса цу тӀехь. Дела реза хуьлда, я АллахӀ. ВаллахӀи, бакъду иза аьллачу Джамбулат. Вай вовшах цхьа хьовш ца хилла, вай Ӏуналла деш стаг вац вай махкахь. Цундела хӀокху масало дика хьагайта вайна, вай цхьана дага а довлуш, и цхьаьна чекхдалар, цунах вайн беркат хила Дала мукъ дика чӀагӀо доьшуш ду. Дирзина далаза ду хӀара, цундела хӀинцачул тӀаьхьа сихло я галдовла хӀума ма далийта шайгара, я АллахӀ. Юха кхин а тӀетоха хӀума ду сан, оцу Ахьмада и дакъа цӀа дахьарна, иштта бина кхайкхам бу, тхан ресурсаш тӀехь публикацеш йина, цу хьолехь гулдеш ахча ду, и церан счёт тӀе непосредственно дӀатаса дезаш ду и ахча, шайн аьтто болчеран, са дала луучарна и ахча цига дала аьтто бу, и дакъа цӀа дахьийтий, и тезетан хьашт кхочушде аьлла. ТӀаьхьа Дала беркате йойла, Дела реза хуьлда массарна, Шамил, аша бина балха, Джамбулат, аша бина балха, дакъа мел лаьттачунна, цига мел хиллачунна.